Direktur Eksekutif Institute for Democracy dan Strategic Affairs, Indo-Strategic, Khairul Umam mengatakan Erick Thohir adalah tokoh muda dadakan NU. Namun Umam yakin realisasi dukungan Nahdliyin kepada nama ini tidak terlalu tinggi, sebab rekam jejak pendekatan mereka terhadap NU memang tidak didasarkan pada pemahaman ideologis. Suara Nahdliyin tidak lagi bisa dikendalikan dengan basis partonase kepemimpinan dalam lingkungan Nahdliyin, baik pada level kiai maupun struktur Nahdlatul Ulama, NU.